tugas pokok geutanyoe udeb di dunia. Hikmah daripada neucipta geutanyoe oleh Allah adalah untuk geutanyoe berubudiah kepada-Nya. "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Hana Lôn ciptakan jin dan insan kecuali hanya untuk beribadah kepada Lôn. Bék tamabeh di dunia. Bak atra nyang ka neutanggong oleh Allah. Tapi tamabeh di dunia bak atra nyang neuyue oleh Allah. Rezeki ka neutanggong oleh Allah. Bék tamabeh di dunia bak tamita atra nyang neutanggong oleh Allah. Tapi tamabeh di dunia bak tapeubuet atra nyang neuyue oleh Allah. Bék tamabeh di dunia bak tamita atra hana neubi geulantoe oleh Allah. Tapi tamabeh di dunia bak tamita atra nyang na neubi geulantoe oleh Allah. Tamabeh di dunia bak tamita harta. Harta kalau kon awai gadôh harta, awai gadôh geutanyoe tinggai harta. Na neugantoe lé Allah di akhirat harta nyan? Hana. Tapi tamabeh i donya bak atra neubi geulantoe lé Allah. Peue atra? Ibadah. Neubi geulantoe lé Allah lam syeuruga. Deungon ibadah neubi geulantoe lé Allah keuseunangan di dalam kubur.